La hyène et la perdrix, conte du Togo. La famine et la sécheresse régnant sur toutes les espèces forcent la hyène et la perdrix à se déclarer bons amis. Par cette union contre nature, ils espèrent rassembler leurs dons afin de trouver eau et nourriture. Après plusieurs jours de voyage, ils arrivent sur les côtes d'un grand rivage et y découvrent à cet endroit saugrenu une noix mûre des plus charnues. Comment fait-on pour la décrocher? Pleure la hyène affamée, C'est mon affaire. dit l'oiseau. D'un coup d'aile, guette en haut, d'un coup de bec, cueille le fruit, qui tombe aux pieds de son ami. Comment fait-on pour la casser? Pleure à son tour la perdrix, C'est mon affaire. dit la hyène. D'un coup de dent, elle prend la noix, et d'un coup de mâchoire la broie en éclats blancs bordés de crème. Et bien évidemment vient l'heure du partage. J'en veux le plus gros pourcentage, car je l'ai cueilli au feuillage. Sans moi, tu serais resté la tête levée pour l'éternité. Dit la perdrix sans ombrage. À ces mots, la hyène enrage. J'en veux la chair et le laitage, car j'ai brisé son emballage. Sans moi, tu serais resté à la couvée toute l'année. Et bien évidemment, en l'absence d'arbitrage, le ton monte davantage. Tu n'es que du plumage, retourne au branchage. Toi, tu n'es qu'un sauvage qu'on devrait mettre en cage. Mets-toi sous un grillage pour faire ton élevage. Trêve de marchandage. J'ai la noix en otage. Quitte ce rivage où je fais un carnage. Tu me fais de l'ombrage. Sors de mon paysage. Bec sans visage, Cul sans pelage. bec volage. Dégage. Les mots durs s'échangent. Mais oiseau, c'est la loi du monde. Même en se battant bec et ongles, il est sûr de périr face aux griffes aiguës et aux dents longues. Alors lui vient une idée. Il pique du bec la coco et tombe raide sur le dos. L'œil révulsé, la langue pendue. Croyant le fruit empoisonné et la perdrix contaminée, la hyène les abandonne tous deux, quitte à mourir le ventre creux. Mais la perdrix, craignant une feinte, continue de jouer la défunte. Trop longtemps, puisqu'enfin, la mère qu'on avait oubliée à mon histoire met fin. D'une vague bien balancée, elle vole les morceaux de noix ainsi que la perdrix qui se noie.